Mi ta kere toch un momento momentioso pa nos tene kuenta kuné, un momento ku nos por selebrá i tambe akordá ku e sindikato ABVO huntu ku gobièrnu di Boneiru a yega un akuerdo pa e periodo di 2024, 2025 ku 2026 pa ku akuerdo laboral di empleadonan di gobièrnu di Boneiru. E akuerdo aki tin algun komponente ku nos ta sumamente importante. Na promé lugá, nos mester informá ku sowieso mirando kambionan di lei ku ta pone ku e minimum loan a wòrdu ahustá, nos tin obligashon di ahustá esaki pa e aparato di gobièrnu di Boneiru tambe. Pero fuera di esei, tin muchu mas kos ku a akordá, kaminda ku den e laga nos yama e konstrukshon di rekompensa ku tin pa empleadonan di gobièrnu di Boneiru, nos a hasi sierto ahuste ku den e forma ei a korigí sierto desaroyonan ku pa e último añanan, hasta dékada, ku a kana un tiki scheef, kaminda ku bo mira ku e laga mi yama e loonhuis ku nos tin komo gobièrnu di Boneiru, dor di kambionan persentual ku a sosodé hopi aña, bo haña bo ku un kresementu basta amplio, dor ku persentahe riba salarionan mas grandi ta nifiká un kambio mas grandi en komparashon ku e salarionan mas chikitu den nos aparato. Den e ehersisio aki, huntu ku e sindikato, nos a purba korigí esaki, ku ta nifiká ku e subida ta general pa tur funshon, tur schaal ku tin den nos aparato, pero toch ku énfasis riba net e schaalnan mas abou. Ku bo bisa eigenlijk un ahuste sosial den nos aparato tambe ku ta sòru pa e gremio den nos aparato ku ta kai den schaal mas abou ta un subida mas grandi en komparashon relativamente ku e schaal mas altu den nos komunidat. Dikon nos mester tene tambe na konsiderashon ku tur hende ku ta laborá tin derecho riba un entrada digno pa nan por biba kuné i pa nan por kuida nan i nan ser kerínan. Pa e motibu ei tambe, manera mi a menshoná, riba henter e liña di e aparato tin un subida den rekompensa ku ta risibí pa e trabou ku nan ta hasi, pero ku énfasis riba netamente e schaalnan mas abou.